Pasko, Gordy, sampalin mo. Sabali. Merry Christmas, everyone! Ayun na, dati dito kayo nag-video. Ano po isa lang? Isa naman yung cellphone. May humila ka mo. Iyak! Dilaw! Iyak! Oy, iyak mo yun! Di bilis! Naluluha na! Dilaw iyak! Wala dyan! Wala dyan! Don't touch the color. Read. Ang ako ako dito. Dito mo, kaya lang ko. Gaganon ka. Parang masisira. I mean, naman na. Tapos, red. Yellow. Ang tagal lang practice kanina, tapos ngayon nalo agad. Hindi sana ba ako Ilang dapat kasali ka rin? Okay. Ano mo pinalagin si Mami? Ayan ba? Okay, dahil pala ito ha. Ayan, matayal nga magaling ito bigla. Again na. Hands up. Up lang, ganyan lang. Okay. Isa lang. Ma, grabe ka naman. Okay, hands up. Up, yan. Go down. Don't touch the color. Yellow, green, orange, yellow, green, red. Okay, don't touch the color. Yellow, green, orange, red. Green, yellow, red, orange, green. Red. Mami, siya yung natatanong sa'yo, ha? Parehas mo nga walang anak yun. Don't touch the color. Green, yellow. Okay, let's go. Hands up. Don't touch the color. Orange, red, yellow, green, red. So, dahil ano sila, talong ako. Talo pa din. Wala kasi pananalig dito, pe, kasi pamasabi eh. Oh, yan, mag-asawa naman. Talo pa talo sa bulsa ko pupunta to eh. Ikaw, di ba ito nanalo kanina? Ayan. Ay, talaga. Championship round. Championship? Oh, pag nanalo si Tia, tsaka si Pepe. Wala na, sure din na kami. Yan eh. Sure ba na? One money na lang yun. Wala. Okay, game. Kasi na. Ang gusto yan sayang. Hayaan mo na, Bert, si man naman dyan sa awa mo. Tapos nagtatrabaho ka din, ano to? Ano, bigay mo na yan sa bulso mo din. Don't touch the color. Red, orange, yellow, red, green, yellow, green, Ay, hindi lang na. Pag-asip mo ba yun? blue. Wala yan. Kapag pinaghalo. Kapag pinaghalo.
Yellow. Red. Wala na, ibigay mo na. Sayang yun. Eh, ganun din eh. Tingnan natin sino magaling sa dalawa. Those guys, the color. Orange. Red. Green. Tapos yung ano, yung host, nag-iisip din ng nanukulay. Ano na naman yung Okay, now the color. Orange. sakit siya. Red. Green. Orange. Red. Orange. Red. Green. Orange. Red. Green. Orange. Green. Ano color? Red. Orange. Okay na? Baka si JC pa yung sumagot. Baka si JC kasali pa, oh. Tuman? Okay, game na ha. Ready? Sobaw. Suman. Ay, sabi sabi ko. Pinali yung sarili. Okay. Okay, ready, go. Sabaw. Sabaw. Sobaw. Suman. Sabaw. Sobaw. Suman. Okay, kumana ko yan. Maurong ka to kay Tina, ma. Yan. Okay, ready. Okay, ready, go. Bakit? Jumbo siya. O, show mo yan. Sumaw. Sumaw. Okay, start ulit tayo. Maurong ka dun. Maurong ka Naisip dun. ko kasi kung ulit sa siomay o siopang may sunod sa kanya. Okay, ready? Shomai. Pabukas pa lang. Bubuksan kasi niya yung siopaw. Naalsa pa. Shopaw na ha, shopaw na ha. Shopaw na, shopaw ha, shopaw. Suman. Shomai. Ito na lang. Ready? Shomai. Shopaw. Suman. Shomai. Shopaw. Suman. Siomay. Hindi ko alam sabihin mo. Suman. Uy, gusto. Nakakabulong-bulong siya. Wow, game. Ready? Go! Shomai. Shopaw. Suman. Suman. Ang galing nila. Sumama pa yung tatira. Siya pa naman yung una-una nagkamali kanina. Sumaw. Pabalik eh, nasuman ulit. Na-shopaw ko. Shoulder. Knees. Knees. Ready pa nga eh. Twerk. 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 Tali-tali yung twerk. Si Berna. Head. Shoulder. Knees. Twerk. Pinatripan lang kayo ng mouse eh. Hindi nyo ramdam. Head. Shoulder. Knees. Knees. Head. Shoulder. Knees. Shoulder. Knees. Shoulder. Shoulder. Knees. Rim. Ano ba? Bilis din Okay, eh. next. Siguro yung matindi pang kailangan dito. Panggas. Pang pamusahe. Okay. Head. Shoulder. Knees.
shoulder, knees, head, spring. Major bunker. Mga dalawa ni Joy. Hold. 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 Visit ka. Asan si Tina? Knees, head, pick up, shoulder, knees, head, shoulder, knees. Ang alapin mo masyado duga Balik ka mo kalabot ka. Mama, ako ba ito kami sa Lucena ha? Pinaalala ko Kaya pala sinigisan mo. Share your blessing. Okay. Game na. Baby, dito ka tumingin ha. Huwag kang tumingin sa akin. Shoulder, knees, head, shoulder, knees, knees, shoulder, knees, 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 shoulder, knees. Galing. Daw si Jello. Daw, daw. Okay, head. Gawin natin. Adik na. Kabisado lang yun. Okay, ready? Head, shoulder, knees, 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 shoulder, head, knees. Yes, Jello. Stand up. Stand up. Okay, head, shoulder, knees, head, shoulder, knees, knees, head. Okay. Shoulder, knees, shoulder, knees, shoulder, knees, head, shoulder, knees, work. Short. Siguro yung mga okay ba? Okay. Pag yung ganyan, hindi mo na kumak. Abanti ko ang testing. Abanti ko. OA. OA. Okay. Yan. Okay. Okay. Head. Shoulder. Knees. Head. Shoulder. Knees. Knees. Shoulder. Head. Shoulder. Knees. Shoulder. Head. Knees. Head. Shoulder. Knees. Knees. Shoulder. Grabe. Hindi na pangangailangan ito, oh. Oh. Parang di inaanak yung kalaban, eh. Parang tinaanak ko kalaban. Sino mga kalaban na to? Aseti. Shoulder. Knees. Head. Shoulder. Knees. Knees. Shoulder. Head. Shoulder. Knees. Shoulder. Head. Knees. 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 Shoulder. Head. Shoulder. Knees. Head. Head. Shoulder. Knees. Kick. Walang awa, grabe. Sis, pag doon ka nakamo, grabe, walang awa sa mga bata. Akala ko wala. Ganyan naman. Grabe, nagreklamo pa. Grabe. Sa Shopee to take Boku yung Malalaki. Hindi, lalaki, babae. Yes. Pagkano yun? Yes. Tapos Kasi ganun ka, tapos kami ganun para ano, ganito wala naman. kaya liwen, pero sila, Okay. Bakit? Nag-love Joy Hope. Kaya pala nagbulungan kayo kanina.
Para si Tinsin, di ba? Pinagkaisahan kanila. Practice mo kami, oh. Dito kaliwa. Tapos na prank lang pala. Ay, ito ka na. Nakalimutan na. Ako love joy. Siya yung nag-live vlog pero hindi na pala. Ako love joy ako. Sino si mama sa likod? Merry Christmas, everyone!